Igama lam ndinguLungelwa kaMagqamfana. I'm an actress, a singer. I'm also a founder of Indiyinkwenkwezi, organization where ndimentorisha abantwana kwi-drama. Ndikhulele ke eMotherwell, phofu ndihlala khona, ndisahlala khona nangoku. Ndakhulela khona, ndikhuliswa yi-single parent. Ndikhula ke ine-siblings zam ezi-7, siba yi-8 phayana kumamam. Isikolo ke bendifunda kuso, i-primary yam bendifunda eZanoxolo Primary School, and then i-high school yam ndafunda eMasiphathisane. And then from eMasiphathisane ke azange ndimpase ugrade 12 wam. And ndiyafuna ukutsho ke ukuthi ungampasi ugrade 12 azange ibe yinto endiphatha kakuhle okanye ibe yinto emnandi, because bendingumntu okhule ezimisele kakhulu, and also ndingumntu onamaphupha, ozibona futhi efundile into ebomini. But ke because of izinto ngalanyaka ndisenza ngawo grade 12, ziye zaba nawo unobangela ukuthi bana ndingampasi, because esikolweni andikhulanga ndingumntu odom. Bendingumntu even kwaseklasini ndisakhumbula bendisenza i-business economics ne-economics ngo-higher grade, satitshwa ngutitshala uNophothi, yabo. So but ke ukufeyila kwam ugrade 12 kuye wakwandenza into yokubana ndingazithembi, kwahla ukuzithemba, and ndicinge into yokubana izinto ezithile andinako ukuzenza because of ubana ndiye ndafeyila ke ugrade 12. But because of ke ndingumntu ophushayo, and iphupha lam ukubana ndibe yi-actress. So lucky kwakukho i-organization apha eMotherwell kwakuthiwa yiMACO. Yayise apha ngasezibhasini apha eMotherwell, and then ndaya khona ke ndatreyinwa khona, and ndaba nelaka yokuthi ndichongwe zii-guys zase-UK bandithathe and then bayonditreyina overseas e-England. And then ukubuya kwam ndayenza enye production, ekuthiwa nguWeave. And then from after uWeave sasiye eGrahamstown kwifestival. Ndabonwa phayana eGrahamstown kwifestival ngubhuti Zamxolo uMgoduka, yenye artist yalapha eBhayi. Then ndadlala kwiplay yakhe ethi Auntie Rose. I was playing a lead character pha, ndidirectwa the late Nomhle Nkonyeni. Yayifeeling emandi ke le, because of umama uNomhle Nkonyeni ngomnye we-role models zam, and bengabanye ngomnye wabantu ebendijonge kubo when it comes to i-acting, ngomnye wabantu ebendibabukela. So ibiyifeeling nje okanye ibingathi liphupha ukuthi ndidirectwe nguye. So ndiye ndasebenza naye ke ixesha elininzi nakwenye i-production, nakobuzani kubawo, until wasweleka. And then ndithe ke xa sendigqiba uAuntie Rose ndamane ndisebenza nakwezinye i-production, ndahamba
ndaperforma kuma-P Opera House, kodwa ke yatshintshwa ngoku igama layo, Mandela Bay Theatre Complex. Ndaperforma mani kwiindawo ngeendawo ezininzi kakhulu. Kwafikelela ke ixesha lento yokubana 2019 ndivule nam i-organization apho ndimentorisha khona abantwana. Ndicinga ke isizathu sento yokubana ndimentorisha abantwana luthando lwe-art, nokuthi ukunikeza back nam laa nto ebendiye ndayithi ndayifumana, because as uba ndisitsho that I didn't have i-resources to okokubana fundela idrama, nam ndancedwa ndatreyinwa. So ndenza ke laa nto nam ebendiyinqwenela yenziwa kum. So ndibaqale ke ngo-2019 ukubatitsha abantwana ukuzokuthi ga ke, and ke sasebenzisana kakuhle kakhulu nabantwana bam ke, sahamba nabo ndababonisa iindawo ngeendawo, and ke umnqweno nenzondelelo kokubana ke siphume siye na-overseas nabo bafumane le experience nam endithe ndayifumana. One of the reason eziyenze into yoba ndivule i-organization luthando lwam le-art, and nokuthi ndidibanise abantwana through i-art, and nokubona ke izinto ezithe zayenzeka kwindawo endihlala kuyo okanye ezenzekayo ebantwaneni. And also ndiye nda-approachwa kakhulu ngabazali nangabantwana, especially ngoku ke sebendibona kuGqeberha The Empire. Ndiyacinga ke into yobana by the time bendisenza i-theatre, because abantu abaninzi endihlala nabo apha e-areeni bebesazi that bana ndenza i-art, ndenza i-acting, because ndisakhumbula nase-primary bendibonga nobonga. So bekuthi noba mhlawumbi kukho loo nto leyo umngcwabo okanye loo nto leyo ufumanise bana ndiyabizwa ndizobonga emngcwabeni. So i-art yinto kakade ebekukudala beyazi bana ndiyayenza, but ndifila into yokubana baye bayithatha more serious ngoku ke sebendibona eTV-ni. So baye bandi-approacha ke abantu abaninzi, abazali, hayi sicela ukuthi ufundise abantwana bethu i-art, and ke nam ke ibiyinto kakade nami ndifuna uyenza, so that abantwana basinde kwi-drugs, kwi-pregnancy, basinde kwizinto ezinjalo, and also ke nokubadibanisa ukubana bayenze i-art, nokuthi bakhule bene-confidence, uyabona, bezithanda, because i-acting ikufundisa nento yokubana ube ngumntu ozithembayo, ube ngumntu oma phakathi kwabantu. So ikubhusta kwizinto ezininzi. I-art abanye abantu abayithathi serious, okanye ke abayithathi as uba ngumsebenzi owenzayo, because uyofumanisa into yokuba umntu uzokubuza uba usebenza phi, and then because hayi wethu ndiya-acta mna ntonto. Oh, usayenza laa nto yakho awuyenzi esikolweni, lungelwa. But then as bathe bokundibona eTV-ni, kwakungona bendithatha as umntu kubo,
ndingengomntu because ke akekho umntu onodelela umsebenzi wakho athi bana usayenza laa nto yakho. And abantu ke xa sebekubona eTV-ni bakubekela ihlobo emawuphile ngalo. Nje bendihlala mos ekhaya and then decide ukuzihlalela, and ndazichazela into yokubana andizorenta ngoku bendi-ekta kuGqeberha okanye bendi-ekta kwindoda. Ndahlala nam apha ndazakhela ibobosi, ndahlala ebobosini, but uye ufumanise abantu that bane-disbelief xa bendibonayo. Mhlawumbi ndiyaphuma phaa phakathi endlini ndiyokha amanzi, athi omnye nguMampinga, athi omnye hayi ayisinguye. I still remember the other day kwakudlula abanye ootata besiya ecaweni, so athi lo tata bana nanku uMampinga, athi omnye hayi athi hayi nguye nguMampinga lo wakuGqeberha kaBhulethi. Athi omnye hayi ke ukufuna ntoni apha? Ndithi ke mna ke hayi ndihlala apha. Athi hayi ungabi nawari wena, nisezawupeya nina bazawubhatalwa. And ndamhleka because engqondweni yakhe unento ethi bana nje bendihlala apha ebobosini inoba akapeyi. Iyingozi ke laa nto, and ndicinga nezinye eze-artist izibeke kwingozi yofumana laa nto, yofumana ipressure. Umntu akuxelele funeka uhambe uyohlala kwindawo ethile, and then uzawuhamba urente xa ephelelwe isibhano uzawuthini after that? Kuzawufuneka uphinde ube ngumntu obuyela kokwenu because kaloku sibadala, sinabantwana, inintsi nje into umntu funeka eyenzile. Okanye awukwazi ukhwela i-public transport umntu uyothuka bana hayi ngubani lo, hayi nguNoluthando lo nguye, njani akhwele nathi ile nto. Abanye ubabone bayakuhleba nje, uyabo, ababhilivi banguwe. So mna ke nento endibafundisa abantwana bam kukubana wamkele kule ndawo uThixo akubeke kuyo, akho nto yogqitha loo nto leyo. And ndicinga ke loo nto leyo ndiyifumanise okanye ndiyifunde ekhaya kwindlela futhi endikhuliswe ngayo ngumama. Akho nto ibalulekileyo ukuthi wamkele kule ndawo ukuyo, because once wafuna uphila ubomi obunga-afodiyo, aba bantu bebethetha bazawuphinda bathethe and bazawuthetha more. Ubone kusithiwa bana he wayehlala endaweni ethile ngoku, and noba ungaba yi-artist ezawuphinda ibethelwe imali, bazawuphinda bakuthuke abantu. So I think the only way yinto yobana wamkele, usichazele uzophila ubomi bakho and awuzowulawulwa nangubani na, because kaloku uphila ubomi bakho. Akho mntu uzokuboleka imali yerente. Banjalo kodwa ke abantu akufunekanga umamele yonke into le abayithethayo. Ezi zilapha phambi kwam zii-achievements zam. Le award ndayifumana as i-playwright, and then i-best director up, and the best script writer. 2020, 2021, I'm not sure ngowuphi na unyaka, ku-Udumo Festival sasifunwe yi-Mandela Bay Theatre Complex simentorishe umntu atshuze isikolo sakhe. Ndatshuza ke iMasiphathisani, isikolo nam endandifunda kuso, because nam ke phaa i-acting ndiye ndayenzwa, ndiyenziswa nguMam Dlokolo. So ndadicayida ke ndatshuza isikolo sam, so ndazofumana ke ezi awards ziyi-2. Ndiyafuna ke noyimenshina into yobana kwalapha ke
kubantwana bam bendiyinkwenkwezi kwabakho ne-best actor and best actress, so zaphuma apha. Ndiyafuna ke ukuthi akufunekanga uyidelele into oyenzayo, akufunekanga uyidelele indawo usuka kuyo. Isizathu sento yokubana ndithethe loo nto leyo, I still remember ku-Udumo Festival kwakho isikolo sasinento yonke on stage. So abantwana bam bebesoyika kakhulu isithi uba, yho sisi zibonile ii-props zasaa sikolo ntoni. Ndathi it's not about that. It's about i-acting le ndinifundise yona. It's about italent. Umntu makayenze le nto ayifundisiweyo. Uyabona le talente le umntu ayiphiwe nguThixo. Uyabo, nyhani ke bathi bophuma u-number 1 ababhiliva. So iya apho kule nto ndiyithethayo into yoba suyidelela italente okanye susidelela isiphiwo osiphiweyo and suyidelela futhi nendawo osuka kuyo. And I think one of the things endiye ndazifunda ngoku ndifumana as awards was during rehearsal and nangale mini siphefoma ngayo. I still remember kwakunetha and one of my kids wayengenasihlangu sesikolo, so sasikrazukile kunetha and kukho nezinye izikolo and you know abantwana bayathanda ukugezelana and xa ungumntana inayo laa nto ukwenza ungazithembi xa uqomba yho andinasihlangu ndizawugezelwa ndithini. But kuzo zonke wethu ezo challenge esasinazo, because ndabaxelela that bana izawudlulela yonke le meko ukuyo, iza kodlula and futhi yadlula and sabuya nazo ii-awards ezi. And then le ndayifumana as i-best actress in the Eastern Cape. Nalapho ke ibe yi-feeling emandi kakhulu, as one sitsho that iathi ndiqale ndimncinci kakhulu. Ukuthi urecognizwe and wamkelwe futhi umsebenzi wakho, ubone that bana uyathandwa ngabantu and nawe iyabonakala imisebenzi oyenzayo iyenze yandivisa kamandi. Ndithe ke xa ndibuya nale award abantu i-community yandenzela into esisimanga. Ndikhumbula ii-awards ezi zasise-East London, so ngale mini ndibuya ngayo ndiyambona ke ubrother wam, because ndandikhatshwe ngubrother wam esefowunini nje. Andiyazi mna kanti ucommunicate nabantu balapha base-eriyeni. Xa ndihlika phaa eNdlovu, oomama base-eriyeni endikhulele phantsi kwabo banxibe izikhakha, banxibe traditionally, nabalapha emjondolo bayondikhawulela, ndiyaculelwa, ndixhelelwa zigusha. So yi-feeling endivisa kamandi yento yobana uya-appreciathwa kwi-community, uya-appreciathwa umsebenzi owenzayo, uya-appreciathwa even ngabazali babantwana izinto ozenzela abantwana. I think that's when ndayazi into yokubana umntu ozama ukundiscourager kwinto endiyenzayo andinophinda ndimmamele, because as babe ndikhula apha kwi-industry, there are people
abangakhange babhilive kwinto endiyenzayo, and bebezama undiscourage, but ndaphusha andamamela loo nto leyo because mna ndiyalazi iphupha lam. So ukuthi ke ndi-appreciate even nakwi-community yam, ngeyona nto it's one of the things engasoze futhi ndizilibala apha ebomini bam. And then this one Isakhono Community Arts Development, nayo ndifumene phaa kwi-NBTC, kwakusithiwa yi-Opera House. Nayo ke le award ndifumana because of umsebenzi endiwenzayo kwi-community. And umsebenzi wokugqibela endizawuthi ndiwenze because of ndinikwe le award, ndizawuwenza phaa ku-mid-February, ndi-workshop abantwana bendiyinkwenkwezi, ndibadibanisa nabantwana base-Khanyisa. So ngelinye ixesha ke umama wayeqhela ukutsho athi bana xa ukhula ubhala ileta ezawuthi ifundwe ngabantu xa uleli ngomqolo. But mna I'm so happy, I'm so glad that eyam ileta ifundwa ngoku ndisaphila. So meaning that abantu bayandi-appreciate izinto ezintle endizenzayo ziya-appreciathwa ngoku ndisaphila. Enye yezinto endizenzayo, I'm a fitness bunny. Ndiyayi-instructor phaa e-Changing Times Gym. Ndithanda kakhulu ke i-gym, and it's because of i-gym yimpilo. And yes, of course sine-reason ezi-different zokuthi siye ejimini. Abanye bayojimela impilo, abanye bayojimela for ukuluza weight, omnye umuntu uyokuphakamisa intsimbi for ukugeyina i-weight. But ke umna indinceda kakhulu i-gym because you know xa ugqiba ujima uvele ucinge fresh, ingqondo iba fresh kakhulu. And also iyandinceda because of ndisenza i-acting, some of i-production endiye ndizenze ziye zibe ne-dance and music, and then ndifika ke ngoku ndingasokoli when it comes to i-fitness, because zonke ezi zinto kaloku zidinga istamina. Xa kwi-production icula ikuphithizelisayo funeka uzazi that ungumntu onestamina. So inceda kakhulu ke ngolo hlobo. And also ke ndiye futhi nokubana ndibacebise abantu mabatye njani na i-nutrition for umzimba wakho. Remember that imizimba yethu ayifani, and ingafani nje. Kukho abantu aluze i-weight, umuntu aphunge i-green tea, abanye baphunge i-canned paper, aredyuse ukutya umuntu ebekutya, uyabo, ahle. And then kubekho ke abanye oyithathayo as i-lifestyle, indlela yokutya, uyabo. And then but ke into endiye ndiyikhuthaza kakhulu yinto yobana xa uzaziyo ukho laa mzimba uwueyimileyo ufunayo, ujonge kakhulu indlela otya ngayo. Ku-different ukuluza futhi i-fat nokuluza weight. I think yenye i-problem yabantu abangakwaziyo ukuyohlula, uyabo. If ever abantu banofunda indlela yokubana umntu utya njani na for umzimba wakhe, then umntu angayi-achieve le nto ayifunayo. Uyazi apha ebomini funeka utshuze itshomi okanye ube ngumntu ozitshuzelayo abantu oba mawuhambe nabo endleleni, okanye ke utshomane nabantu okusebenza nabo abakule nto ukuyo, so that
ungazoba ngathi ungumntu oziphakamisileyo because ndizakwenzela umzekelo, you know, xa ujimayo nezinto ozityayo, kwabanye abantu ifike ibe ngathi ungumntu obhetere okanye uziphakamisile because kaloku aba bantu abayi-understandi le nto ukuyo okanye abakho kule nto ukuyo. So it is very important into yobana uzidibanise nabantu okanye utshomane nabantu abakule nto, abantu abaza kwakha ukuthi uachieve iphupha lakho ebomini.